Что такое счастье? Это опять я виновата? Моя бабушка говорит, счастье — это когда ты знаешь, что будет завтра. Тихо, эй, без дедушка. Паники, никто не пострадал. Ты живой? Я знал, что будет мы завтра. Мы снимаем кино. А значит, был счастливым человеком. Что делать-то предлагаешь? В парке в кусты. Может, еще под деревом закопаем? Я надежно тебе не помешаю. Да фу! Парень, ты скажи хоть что-нибудь, а? Нет! Пас, Лэн, пас! Да потому что мне валить надо, мне с тобой страшно в одном городе находиться! Если бабушка узнает, что из-за меня кольцо пропало... А ты не говори. Она же у тебя телепат. Нельзя до свадьбы. Фарид, я знаю, как ее найти, правда? У меня теперь все другое. Жизнь другая, и я другая. Коля! Я даже рад, что этой свадьбы не будет, да! Да я счастлив, да! Фарид, я влюбился. Догоняй его! Я режиссер, это наш оператор, а это наш бесстрашный каскадер. А как фильм называется? Из Уфы с любовью. И когда можно будет посмотреть? Следите за рекламой. Прикольно. Попробуй только, было же. Только я тебе сказала, не выкладывай никуда. Связь уголка. Ярар, хуш. Шантина, ят юкла. Мен юкла алмайм. Миңа әкият өйләле. Тауғыңды ятты, ят дейнің қырығыр құлы қай бақыттың болмағын. Шам. Тауғышланма. Қәдір хейле. Ят. Көліңді ем. Көліңді ем, тінім. Бұрын заманда ешеген тебір әсей. Еш, мотор әсей. Оның екі олы болған, егедәк малайдар. Олар шыл текіліп тұңлау ағыз болған. Шыл текіліп тұңлау ағыз. Шайырмайын сатар алмағандар. Бір күн әсейге ауға барып келерге кәрәгені. Олдарын ұйқларға халап, Әйден сығып кетті обула, малайлар екеріп тұрып, тағы шайыра башлай. Йұрттағы бар әйбірдәрді әфттен асқа келдірі. Қайтып, бұл қалды көрген әсей, бекіні қасылана. Шол теклі масылана. Қатта одының қорғыш өздерін ұсқындыруын елмейді қала. Бұл өздердің ішітілуі бұла, екі малай, екі құшқа әуреліп, екі әй, екі яққа осып та кетті. Әсей өкінді әлбетті,
иланы, әмі хол ине. Көп бұғаттар егедәктәр бір-бірігін үділей, сақыра, ләкін табу алмай. Олар арағында қойы ормандар, бүйе қоялар, әмәңгіге айырған, бұп қанғана тұрып қалар. Бұнда ағым бек күсілі болу. Өлтмек өлік ұсқын алмасын. Ярда кейімдерігіне ятып қалды. Есі кейімді? Оң айтып тұра бек, өлікме? Бұнда хайды. Ташқа мақытында бұла ау құрған үкмәді. Неме? Нек көрген бар? Өлікме? Неме? Өлікме? Табіранен яғы тедірек, сығырымдан сығар ағы теткәрілер. Сәлі құдғала. Кешкі тұғызда. Ара, ұстан, елға! Әлі тұштай кімді қалып тұрға? Әйттіміз шайармағы! Татай, син бізді балыларға үйретерің ме? Ой, балалар. Бұға тез ғана үйренеп болмай шол. Біз қабалмаймыз, бізді бүтінге келдік. Ой. Сәйгіз істігін. Таяғыз бұны. Оларға үйлешерге ерік берек. Таяғыз. Әлдер бекшептен түгіл бейтәлі.
балаларды мен де қалдырғайын. Хин бит әсей кіші. Өдің таптың. Өдің тәрбиелі. Атай. Юқ дегіз. Юқ қылым. Thank you.
Рита! Той... не мешляем ол. Минунам... қайтқандыр дейім... Сегенде қайтқан. Әсейім. Екінсі кішіні яратты ол. Тоқтата алманы мен оны, қадам. Бала табу, ол бит бір іш. Абынамна өстірем. Яратып, әйіп, ұнағына енді әсіне сәбір қыдарек. Бардым да кейімдерін ерді қалдырдым. Батқан тип ұлағындар денім. Ен ұйланым. Телмірі бұшта көтмейді сен, әсен ені ташланы деп білгілінің әфесі. Әшілі бала таптың. Яңғыдың, үрі. Кіші үнің құрқманың дүріз үшілінің қадым, дүріз. Тұрмыштайың мүхімі бала бейт. Әсеңді ғафу ет. Джо! Мен оны ғафу етме әсәк мі? Оның беті ері бар ене? Әменің бір кімім дәй жо! Бұл бет ғорлы! Әменің кияуға сыққым келі! Менің әдәм сәй әшәгім келі! Аңылайыңмы, геауге! Тыныслан. Oh my God.
да уға хенің балаларын кәрекмей екен, қадым. Шуна біл. Келіп етір бір күн, хенің да кәрегің бітір. Атай! Яа! Күндір алырым. Не, бұлдар алма. Атай! Йоқ деген сұйоқ! Я! Хүк! Атай! Айда! Бағыслайшы екен шолбанға. Әйді? Алло, алло, Рафаэль. Тыңлайым, был кем у Гафуськи? Был мин, Шауре, Рафаэль. Шаура? А, Шаура, салям, Шаура. Вин, кайдалар, кеткенек, ты узмол. Юк, Рафаэль, мин тигден келебетем. А, ярайт, у Гафуськи, вахат юк, ема, он гарал. Алло, алло. Кім ол? Өлесей дейі. Ақшаған. Мен ақшаған мәбет. Йоқ, мен әлі? Йоқ, мен ә? Нұк ярғандар. Кім бұны ештарыр екен? Нұк яралған бет. Өді бәд ештарыр бет. Айда! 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 Арыслан, қара әлі. Неме? Қара! Ого! Мұны айсмаған яқты. Ауыл ауыр ма?
На тутып қара. Неме? Ме? Ох, шулайм. Қадыр мені. Ме? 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 Әнекті ме? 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 Поднимай. И серляни девять ноги. А? Гайта. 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 Үйлігін даңлайын мағын жоқ ба? Құрдыңданы ел алғам. Әсә күші ұз балаларын қарғай мүнейінде. Бар қайтқырым. Құлдан езғанан бұғай. Қойт қыдым. Балаларыңды мен әйтәм, ұсынлапта меніңнен қалғылар яқшырақ болар. Эх, қыдым. Әсе болар маның шыл. Ишләйем, шуға яғығандыр. Үтәйлі Алла құлында бейді. Үтәйлі Алла құлында. Кеттім! Баштан ұғайтырген үнна! Кеттім! Арслан! Руслан! Немеге, енді оғыштың дайын. Ем бірінсі башлайың дайын. Бұна қасып кеттір орманға, айды мені, өзі үнді. Руслан, тоқтап! Тоқтат, енім! Мен қорқақ, әмел ағай! Мен қорқақ ма, мен қорқақ ма, әме аккураттар ма?
етер! Қарғыш үздәрінің ішітілуі бола. Икі малай, икі құшқа әріліп, икі икі яққа осып та кетті. Хәсей үкінді әлбітті. Иланы, әмі, хомыны. Күбуаттар, едәктер бір-бірін әрлей, сақыра, ләкін таба алмай. Олар арасында қойы ормандар, бейі қоялар, әмәңгеге айырған ұққан ғана тұрып қалыр. Әсәй! Кері қайтарға ярдам еді. Мен ларды өзім тәрбиелі салым. Я қызайым. Ұзымдан ел алғым. Ұзымдан ел алғым. Я қызайым. Бында бар алай бәті, ей, қайырың ауырда. Ааааа!
İple bırak, ayağını da kapla. İple bırak yürü gül, yeme, kokuşmadan. Мәдрәсәләрдә
шын іштәр. Сақ менен суқтың тауышын іштәр. Мендім бұтаққа, қараным юқ яққа. Екі баламды қарғаным юққа. Екі баламды қарғаным юққа. Әсей қарғаны соқ-соқ бұл дейіп, қарғаған әсем осып юқ бұл дейіп. Қарғаған әсем осып юқ бұл дейіп.